Bawipa velngeihnak, Bawipa zaangfahnak thawngin dam le him tein kan nunnak lam a kan hruai ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak lianngannak sunparnak vialte kan Bawipa nih a thar in co ṭhan ko seh. Tuzing caan ah Bawipa bia in a thar in thazaang kan la ṭi hna lai. Tuzing ah Bawipa bia in thazaang pek kan duhmi hna cu tuzing caan ah Bawipa bia in thazaang kan i lak dingmi cu zeidah a si lai ti si ahcun tlangtar ah Bawipa bia ai thleng bal lomi Bawipa bia ah i hngat hna usih. Ai thleng bal lomi Bawipa bia ah dir hna usih timi tlangtar in tuzing caan ah a thar in Pathian bia kan i hrawm ṭhan hna lai timi kha van in sawm ka duhmi hna si. Cucun kan nunnak hi Bawipa nih a kan nuntermi, a kan himtermi hi zei ruangah dah a si? Cucaah cun kan nunnak, kan nun chung, kan dam chung ah hin zeitindah a nung ding kan si timi kha tuzing caan ah fakpi in van i ruat ṭhan hna u sih ti zong kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Tuzing ah kai thimmi Baibal cacang pahnih in ka van rel lai. Baibal ca ka van rel ta lai. Johan Thawngṭha a ngan pakhat a hme pakhatnak kha si lai. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu Pathian a si. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan ko seh. Cucun Luka thawngṭha a ngan 22 a ngan 21 si lai i a ngan 21 a hme 33 a si lai ka van rel ṭhan ta lai. Van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu an rawk lai lo, tiah a ti. Ka van rel ṭhan ta lai. Van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu an rawk lai lo, tiah a ti. Kan relmi Cathiang kan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan ko seh. Tuzing kan caan Bawipa kut chungah ka van ap ṭhan ta lai. A lianngan tukmi Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan nunnak Bawipa nangmah nih him te dam tein na kan thawhter ṭhan i tuzing thihnak na tei i na thawh ṭhan ni sung zongah na bia a nungmi na bia zeitik hmanh ah a rawk bal lomi zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi na bia theih ṭhan dingin caan ṭha caan rem caan duhnung caan dawh na kan pek ṭhan caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau Pathian nangmah kan in sawm. Nangmah nih kan nunnak pakhat cio ah a thar in bia na kan chawnh ṭhan lai i na duhnak hi zeidah a si ti hi na kan hngalhter ṭhan lai caah lunglawmhnak bia kan chim. Na bia thei kho lo ding in a caan i rian a ṭuantu Satan miṭhalo pa rianṭuannak vialte Jesuh Khrih min kan ṭhawl dih. Thiang Thlarau Pathian nangmah khuaruahhar in rak cawlcang law pakhat cio kan nunnak ah luatnak, damnak, ṭhawnnak, himnak na bia na kan thlahpiakmi ṭha tein kan theih khawh nakhnga nangmah nih pakhat cio kan nunnak a thar in bia rak chim ṭhan ko. Thangṭhatnak, lianngannak, sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Lunglawmhnak bia chim bun Jesuh Khrih min thla kan camṭi kan Bawipa Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Hoi dawt, dawtmi u le nau nu le pa vialte hna hi tluk caan a ṭhat lo lio ah zawtnak ruangah ral ruangah kannih Kawlram le bang cu harsa tuk in ralzam in mipi tampi thinlung kekkuai in mitthli he kan um lio caan ah tuzing caan ah Bawipa bia in a thar in thazaang lak ṭhan ding in kan sawm ṭhan hna. Vawlei kan nunnak cu vawlei cung kan umnak cu kan khualtlawnnak a si caah kanmah kan inn a si kan inn taktak a si lo caah hin ngaihchiatnak khuaruahharnak vansangnak le tlamtlin lonak zong tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw cu chungah cun nang le kei lungdong loin zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi kan Pathian cungah i hngat hna u sih law zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi kan Pathian dawtnak cungah hin um hna u sih law cu Pathian cungah cun i hngat hna u sih law dir ko hna u sih. Hallelujah! Vawleipi kan zoh si ahcun ngaihchiatnak, khuaruahharnak, vansannak in a khat ko lai. Sihmanhsehlaw dawtu Pathian nih a kan dawtnak zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi amah kha kan zoh si ahcun lunglawmhnak in kan khat ko lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzing caan ah kan relmi kan Cathiang bantuk tein khan Pathian van le vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang i cu bia cu Pathian sinah a rak um i bia cu Pathian a si ti. Hallelujah. Cucaah cun Pathian bia cu phungthluk bia a ngan pali a hme 22 chungah cun zeitindah a ti ti si ahcun cu bia cu ai hmuhmi nih cun ti an an nung i ti an pumpuluk in an pumpuluk in damnak an hmu ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bia cu ai hmuh i cu bia cu a pom cu bia cu a zummi nih cun ti an nung i an lu in an ke tiah an pumpuluk in an dam ti. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme pakhat chungah kan hmuh bantuk in Pathian bia cu bia cu Pathian a si ti. Hallelujah. Cucaah cun a cu bia a simi Pathian cungah kan nunnak hi i hngat ko hna u sih. Ai thleng bal lomi Pathian bia cungah hin kan nunnak hi dir ko hna u sih. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun phungthluk bia nih cu bia cu ai hmuhmi nih cun an dam ti. Hallelujah. Nang le kei te kan khualtlawnnak varam vawlei ram ah hin dam kan duh maw? Dam timi cu taksa dam lawng kha si lo i thinlung ah siseh, thlarau ah siseh, taksa ah thinlung taksa thlarau ah dam hna seh tiah Pathian cu a kan duhtu Pathian si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa bia nih cun dam hna seh, luat hna seh, ṭhawng hna seh, thazaang i lak hna seh ti kha a kan duhtu Pathian si. Hallelujah. Zaangder lo tein a nungmi amah bia ah khan i hngat hna sehlaw zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi amah bia cungah khan amah Pathian cungah khan i hngat hna sehlaw ai thleng bal lomi van le vawlei zong an rawk ko lai. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah ka bia cu ai let la lo, a rawk la lo a titu kan Pathian sinah khan kan nunnak hi hngat ve ko hna u sih. Hallelujah. Vawlei kan nun caan hi hawi dawt. Zeitik dah ka thih lai, zeitik dah ka nunnak hi Bawipa nih a ka lak lai tiah ai theimi pakhat hmanh kan um lo. Atu thawngṭha ka chim cuahmah zongah ka nunnak Bawipa nih a ka lak khawh ko. Cucaah cun kan nun chung, kan dam chung, kan him chungah hin Bawipa sunparnak caah Bawipa a rawk bal lomi Bawipa bia ah hin a rawk bal lomi zeitik hmanh ah ai thleng kho lomi amah Pathian cungah hin kan nunnak hi hngat ve ko hna usih. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Pathian bia nih zeitindah a kan ti ti si ahcun vawlei kan nun caan hi a tawi tuk. A rauh hlan ah velngeihnak caan hi a dih cang lai i Bawipa a rak kir ṭhan cang lai hawi dawt. Nihin ni ah cucaah cun Pathian bia ah kan i hngat lo i Pathian bia ah kan i lawm lo i Pathian nih a kan fialmi rian kan ṭuan lo si ahcun kan mit oi khat kan ṭheh karlak te ah khin Pathian hmaika ah Pathian mithmai chungah Pathian sinah a phan ding kan si i zeitindah a ti ti si ahcun Mathai thawngṭha a ngan 25 a hme 13 chungah zeitindah ti ti si ahcun ka rak kir caan cu Jesuh Khrih cu a rak ra dengmang cang ee ti a rat caan cu amah zong nih theih lo ahohmanh nih an theih lo caah mu ralring tein rak hngak u law a ti caah kan mit ṭhip karlak te ah hin Bawipa nih a rak kan auh tikah Bawipa hmaika ah kan phak tikah hin zeitindah kan si lai ti hi kan nunnak ṭha tein van i check ve hna usih. Vawlei kan nun caan hi velngeihnak caan a dih dengmang cang. Bawipa nih velngeihnak caan a kan pekmi hi a dih dengmang cang i Biathlam a ngan 22 a hme 12 chungah hitihin Pathian bia nih a kan timi cu zohhmanh u, rianrang tein ka ra lai i mi kip an rian ṭuannak bantuk in laksawng pek dingah ka ra zau lai ti. Hallelujah! Nang le kei te Pathian nih vawlei ah zeidah a kan fial ti hi kan i fiang cang maw? Nang teh Bawipa dawtnak Jesuh Khrih nih a nunnak pek in an khamhnak hi nai fiang cang maw? Velngeihnak caan a dih dengmang cang cu tlawmpal te lawng a um cang. Zei ruangah dah velngeihnak caan a dih cang lai ti si ahcun kan vawlei pumpi kan zoh tikah ai thei tuk cang. Pathian bia nih a kan timi cu zeitindah ti ka rak rat lai ahcun zawtnak a karh lai i miphun phunkhat le phunkhat ah raldohnak rawlṭam tiharnak a tlung lai i vawlei ah zei kan ti la khuaruahhar kan tong bal lomi thil thil ṭhalo kan timi vialte kha a tling chinchin lai. Dawtnak kha a um chinchin lai lo i pakhat le pakhat. pakhat ral an tho chinchin lai tiah Pathian bia nih a kan timi kha nihin ni ah Pathian bia hi a tling chin lengmang cang. Cucaah cun velngeihnak caan hi hawidawt a dih dengmang cang cu. Nang le kei te kan nunnak ah hin daithlang in kan um peng maw? Pathian bia i hngat loin Bawipa nih kan khamh cang, sual na ngei ti lo, Jesuh Khrih thisen sungin khamh cangmi na si an ti si ahcun Bawipa bia kha i hngat law Bawipa bia kha zum ko. Hallelujah. Cuti si ahcun na nunnak ah khamh na co lai. Nihin ni ah Bawipa nih na dam cang. Khrih thawng in an tuknak hmavual thawngin nan dam cang tiah Pathian bia nih a kan ti caah Pathian bia kan zumh si ahcun Pathian bia van le vawlei i thlang ko hmanh sehlaw zeitik hmanh ah ai thlang bal lomi Pathian bia kan zumh i Pathian bia kan i hngat si ahcun kan an tuknak vual in nan dam cang ti si ahcun Bawipa bia kha zum hna usih law i hngat ko hna usih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah Bawipa nih na sual ti lo an ti si ahcun sual man thihnak kha keimah nih kan tuarpiak cang. Cucaah cun nang cu a nungmi na si, na sual ti lo an ti si ahcun Bawipa bia kha i hngat hna usih law zum ko hna usih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hawi dawt vawlei kan nun chung caan tawite nihin ni ah Pathian nih a hmanmi mifim thlarau lei kan pa hna tampi Pathian rianṭuantu ṭhaṭha le kan dawtmi innchungkhar sahlawh rualchan tampi hna nih pakhat hnu pakhat Pathian nih an nunnak lak thluahmah cang hna. Cucaah cun nang le kei te nihin ni ah nikhat te kan nun rihmi le nazi ṭem khat te kan nun rihmi hi Bawipa nih kan caah a ngan tukmi a khui i a ngan tukmi a kan pek tiah hin kanmah le kanmah i hmu ko hna usih. Pathian nih a kan duhpiakmi, Pathian nih a kan fialmi, Pathian bia kan nunnak ah kan tuah khawh rih lomi le kan zumh khawh rih lomi le Pathian bia kan i hngat khawh rih lomi a si ahcun atu hi caan ṭha a si. Hallelujah. Cucaah cun na caan ṭha a lakan dihter ti hlah. Na caan ṭha hi a lakan hmang ti hlah. Bawipa cu a bia cungah rianṭuantu Pathian si. Hallelujah. Cucaah cun number a ngan 14 a hme 37 in 39 kan zoh tikah khan Bawipa nih Israel mipi hna kha a chimmi hna cu Kanaan ram cawhnuk le khuailiti a luannak ram ah khan kan kan phakter hna lai, kan kalter hna lai, kan phanter hna lai, kan pek hna lai tiah Bawipa nih biakamnak a tuah hna. Israel mipi hna cungah Pathian nih khuaruahhar in a umpi hna i kum 4 lengkai sal an sinak in Bawipa thawng in an rak chuak cang i ramcar chung an kal lio zongah ei awk an neih lo caan zongah Bawipa nih ei awk a pek hna i sa an ei duh caan zongah sa a pek hna i ti an duh caan zongah ti a pek hna i an i hrukmi thil kum 40 chung ramcar chung an kal lio ah khan an i danhmi phanat zong a cat lo ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An i hrukmi thil zong kha kum 40 chung si ahcun a ṭat lo. Bawipa nih a ṭhanter thluahmah. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu a bia cungah a dirmi Pathian si. Hallelujah. A bia cu van le vawlei rawk ko hmanh seh, zeitik hmanh ah a bia cu a rawk lai lo a titu Pathian nih cun a bia kha ṭawan a lak i a mi hna kha ṭawan a lak peng hna. Le number a ngan sal sinak chungin an luat cang. He tiah Pathian nih kan kamhmi hna ram ah Kanaan ram ah nan phan ko lai tiah bia a kamh cuahmah ko hna na tein number 14 chung kan zoh tikah khan 37 chung kan zoh tikah zei kan ti la, Pathian nih ram a pek dingmi hna susan ding zeitindah a si tiah va zoh ding ah a thlahmi hna chungah khan minung 12 Pathian nih a thlah hna i cu chungah cun pahra nih cun a khika Israel ram chung i a ummi hna cu Kanan ram i a ummi hna cu an ngan tuk, an tung a sang tuk, zeitik hmanh ah kan tei dingmi hna an si lo. Annih hmaika ahcun kannih cu khabak men ceu kan si i zeitim hin in a tei kho ding kan si lo. Cucaah cun kan tei kho hna lai lo tiah pahra nih cun an ti i Joshua le Kaleb nih cun Pathian nih a kan pekmi ram si i atu kan dir lai i kan va doh lai i cuka ram cu Pathian nih a kan pek hrimhrim ko tiah Pathian bia cungah a dirmi Joshua le Kaleb le Kum 20 tang ngakchia lawng nih khan Kanaan ram an lut kho ti kha kan hmuh. Hallelujah. Bawipa bia a zum lomi, a bia cungah ai hngat lomi, Bawipa a zum lomi vialte hna cu ramcar chungah an thi dih. Ramcar chungah an thi dih ti Bible Cathiang nih a kan ti. Nihin ni ah nang le kei teh Pathian bia nih amah Pathian cu bia cu Pathian a si a ti caah Pathian cungah kan i hngat lo i Pathian kan zum khawh lo i Pathian nih a kan umpi, a kan kham, a kan luatter, atu kan nunnak ca lawngah si lo, van van sui khua tiang ka nunnak ṭawan a ka latu si ti hi kan zum kho ve maw? Nihin ni ah kan nunnak van i check hna usih. Israel mipi hna cu Pathian nih dawkaw ṭawan a lak hna i kum 40 chung an kal chungah an i hrukmi thil zong a ṭat lo, an i denhmi kedan zong a cat lo. Khatluk i an duh tik paoh rawl ei awk an neih ti lo tik lo zongah khan mana kha a pek hna i sa an ei duh caan zongah sa a pek hna i Pathian nih ti din awk an neih lo caan zongah ti a pek hna i kalnak ding lam a um lo caan zongah khan rilipi zong kha a cheu piak hna i Bawipa cu lam tuah piaktu Pathian si cu. Hallelujah. Kha kha dakaw kha tluk i a ṭhami Pathian kha dakaw an i hngat khawh lo i kha tluk i an ca i Jehovah Jireh a simi Pathian kha an hmu kho lo i Pathian nih a kan pekmi a si bal lai lo. Hi ral hna cu kan doh kho hna lo, an ngan tuk, kan kal kho lai lo, kan tei kho lai lo tiah a vuivaimi vialte cu ramcar chungah an thi dih ti. Nihin ni ah nang le kei te Pathian nih bia a kan kamhmi hi kan zum kho ve maw? Amah Pathian bia kan i hngat ve maw? Hallelujah! Kan nunnak i check hna u sih. Hallelujah! A ṭha tukmi Bawipa kha zapei bang in thangṭhat ta hna u sih. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa cu a ṭha tukmi Pathian si. Nihin ni ah zumtu unau vawlei kan nun chung hi chikkhat te a si natein Bawipa nih atu hi tluk caan chia hi tluk kan nunnak kanmah tein second pakhat minute pakhat hmanh amah kan i khan khawh lo caan lio i kan nunnak a kan damter rihmi le a kan himter rihmi hi nang le kei kan nunnak ruak ruah ah hin Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi a um rih ko. Nihin ni ah Bawi Jesuh Khrih nih an khamhnak, Jesuh Khrih nih na sualnak vialte ka sualnak vialte vialte kha amah nih vailam cungah thihnak in a kan champiak dih cang. An phum i ni thum hnu ah a tho ṭhan i a nungmi Pathian si. Jesuh Khrih nih an khamhnak kha na nunnak ah na fiang ve cang maw? Jesuh Khrih khamh na fian cang si ahcun mi kip nih khamh hmu hna sehlaw Pathian biatak thei hna seh tiah Pathian nih a kan duhpiakmi biatak thei hna seh tiah biatak theih khawhnak dingah biatak karhnak dingah a ṭuanmi kan si maw? Kan nunnak van i ruat ve hna u sih. Pathian biatak, Pathian biakam, Pathian nih a kan fialmi le a kan hmuhtermi le lam a kan hmuhsakmi le Pathian nih tuah u, hika hi nan umnak ding, nan kalnak ding si tiah a kan fialmi rian kan tuah lo si ahcun kan nunnak ṭih a nung tuk ve sual lai. Cucaah cun nihin ni ah nang le kei kan nun kan dam rihmi hi Bawipa nih a ngan tukmi a ngan tukmi a thimnak a kan pek caan si. Bawipa duhnak maw nai thim lai, nangmah duhnak dah nai thim lai? Nihin ni ah kan nung kan dam rihmi hi kanmah innchungkhar ca lawngah si hlah seh, kanmah Khrihfabu ca lawngah si hlah seh, kanmah innchungkhar le kan sihlawh rualchan ca le kanmah ca lawngah si hlah seh, vawlei cung i ummi miphun kip ca si ve cang seh. Hallelujah! Miphun kip ca zeitindah keimah nih ka tuah khawh lai tiah na ka el kho men. Sihmanhsehlaw na umnak hmun ah na khupbil bu in thla na cammi kha miphun kip nih khamnak hmu hna seh, Pathian biatak thei hna seh tiah thla na cammi kha Pathian nih an fialmi rian si. Miphun kip ca rian na ṭuan si. Thla na cam khawh lo, na chaw na van na ṭuanmi kha miphun kip ca rian na ṭuanmi si. Thlarau tlau tampi ca rian na ṭuanmi si. Nihin ni ah hawi dawt, Pathian bia cu zeitik hmanh ah ai thleng bal lo. Pathian cu ka rak ra zau lai a kan titu Pathian si. Hallelujah! A biakam zeitik hmanh ah a let lotu Pathian cu a rak ra zau ding a si cu. Mi kip kan tuahnak bantuk cio in laksawng pek ding ah ka ra ṭhan lai ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah Pathian hmai kan phak tikah nang le kei teh Zeidah kan i chuahpi ding a um? Kan nunnak van i ruat ve hna usih. Atu kan nunmi hi a sawsawh in nung ti hna hlah usih. Bawipa bia ai hmuhmi nih cun an nung i an pumpuluk in damnak a si ti. Hallelujah! Bawipa bia cu thinlung taksa thlarau ah kan damnak si. Kan luatnak a si, kan himnak a si, kan ṭhawnnak a si. Hallelujah! Hallelujah! Biakam let bal lotu Pathian bia cungah biakam let bal lotu Pathian cungah khan in khat ko hna usih. Pathian nih ka rak kir ṭhan lai a ti cu. Mitṭhep karlak te ah khin a rak kir ṭhan lai le Pathian hmaika ah khin kan phak tikah nang le kei zei bantuk mithmai in dah Pathian kan ton hna lai? Pathian mithmai panh tein a tong ngamtu kan si hna la maw? Kan nunnak i ruat ṭhan hna usih. Kan nung rihmi, kan dam rihmi hi Bawipa caah Bawipa bia cungah Bawipa zeitik hmanh ah ai thlang bal lomi bia cungah Bawipa cungah i hngat ko hna usih. Hallelujah! Bawipa bia cung ai hngatmi cu zeitindah a ti ti si ahcun Mathai pasarih chung 25 27 tiang kan zoh tikah Bawipa cu kan lungpi a si ti caah Bawipa bia nih a timi cu ruah a sur thli a hrang i ti a lanh tikah lung cung i inn a sami cu a inn kha a cim bal lo e ti. Sihmanhsehlaw thiset cung i inn a sami lumai misual nih cun a inn kha a cim lai i ti nih a fenh dih ko lai e ti. Nihin ni ah kan lungpi a simi Khrih chungah kan dir maw, kan i hngat maw, kan lungpi a simi Khrih ah kan dir cang maw, kan nunnak van i zoh ṭhan hna usih. Kan nunnak van i check ṭhan hna usih. Kan nun caan hi a lak in hmang sawsawh ti hna hlah usih. Khrih cung i a dirmi ai hngatmi cu mifim tiah Baibal Cathiang nih ti. Hallelujah! Nang le kei te Cathiang nih mifim tiah a timi kan si maw? Mihrut tiah a auhmi dah kan si? Kan nunnak van i zoh ṭhan hna usih. Mifim cu lungpi a simi Khrih cungah a inn a sak i a dir ruangah khan zeitluk in ruah sur seh, zeitluk in thli hrang seh, zeitluk in ti lian hmanh seh law a fen kho lo, a cim kho lo, ai teng kho lo, a pur kho lo ti. Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia cungah amah Pathian cungah ai hngatmi cu zeitluk in ruah cu kan cung i a ummi kan cunglei i a nawl ngeitu hna tiah khin hei tahchun ko ning law khi hna nih zeitluk hmanh in kan cungah ṭhatlonak tuah hna seh, thli timi cu kan pawngkam i minung hna nih zeitluk hmanh in tlukrilhnak ding in rak kan tuah ko hna hmanh sehlaw a tlu a ril kho lo e ti. Zei ruangah? Amah ruangah si lo, amah ṭhatnak, amah dinnak ruangah si lo, lungpi, kan lungpi a simi, biatak a simi, zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Khrih cungah a dir ruangah a si. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak cang ko seh. Nihin ni ah Cathiang nih mifim tiah a timi kan si cang maw? Cathiang nih cu bia cu ai hmuhmi cu an nung i an pumpuluk in an dam tiah a timi kan si ve cang maw? Kan nunnak van i zoh ṭhan hna usih hawidawt. Kan nun caan hi caan tawite dakaw si cu. Velngeihnak caan hi a dih dengmang cang. Kan vawlei sining vialte kan zoh tikah hin kan Pathian hi a ra dengmang cang. Hallelujah. Hallelujah. Mi kip an ṭuannak bantuk tein laksawng pek dingah ka ra lai a ti. Nang le kei te Pa Pathian hmaika ah laksawng lak dingah kan i ready cang maw? Kan nunnak van i zoh ṭhan hna usih. Nihin ni ah Bawipa dawtnak le Bawipa khamnak nai fian rih lo si ahcun hawi dawt atu na nunmi hi Bawipa nih an zaangfah rihmi si. Ka dawtnak le ka khamnak hi zum seh, i hngal seh law, fiang seh law, ka bia hin i hngat seh law, keimah han dir seh ti kha Bawipa nih an duh piak. Hallelujah! Nihin ni ah Pathian rianṭuantu tampi zong vawlei sining tampi ruangah nunnak Pathian bia he ai hlat in nunnak a tluk a rilmi zong kan um kho ko men kan um kho ko men. Sihmanhsehlaw Pathian fale cu an tlu ko lai, sihmanhsehlaw an tho ṭhan lai e ti. Hallelujah! Cu Cucaah cun Bawipa bia ah Bawipa ah tho ṭhan cang hna u sih. Hallelujah. Thlarau tlau caah Bawipa duhnak caah Bawipa nih ai lawmhnak a simi rian ah khan kan nunnak kha i pe ṭhan ve cang hna u sih. Hallelujah. Bawipa cu a biakam zeitik hmanh ah a let bal lo tu Pathian si. Bawipa cu zeitik paoh ah biakam a kan pek si ahcun ka dih a kan pek si ahcun promise a kan pek si ahcun zeitik hmanh ah a let bal lo. Hallelujah. Hallelujah! Van inn ah nan umnak ding caah inn khaan kan remhpiak hna a kan titu biakam a kan petu Pathian nih cun a biakam zeitik hmanh ah a let bal lo. Bia a kan kam bantuk tein vancung inn dawh nang le kei kan umnak dingah inn a kan remhpiaktu Pathian si. Hallelujah! Vawlei ah kan tuah kan sermi vialte hi vanram ah nan sui luchin a si lai titu Pathian nih cun a biakam a let bal lo i kan tuah ning bantuk tein a hmai vanram nuam kan phanh tikah sui inn dawh kan phanh tikah cun sui le chin dawh dawh Bawipa nih a kan pek te lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! A ṭha tukmi Bawipa nih nunnak damnak himnak a kan pek rimi hi kanmah diremnak le kanmah ca lawnglawng ah i hmang loin Bawipa pakhatnak ah Bawipa khamhnak na fian cang maw? Khamh na fian si ahcun mi kip nih Bawipa bia thei hna sehlaw Pathian bia ah Pathian bia hngal hna seh ti a kan duhpiaktu kan Pathian duhnak hi kan tuah cang maw? Cucaah cun nang le kei kan nunnak ṭha tein rak i zoh ve hna u sih law Pathian bia ah amah Pathian ah i hngat cang hna u sih. Hallelujah. Cucaah cun atu ah a zawtfakmi kan um si zongah kan chungkhat chawlawh rual chungah kan pastor te Pathian nih a lakmi hna tampi an um ko lai. Kha ngaihchiat lungkuai in a ummi vialte hna caah Pathian bia in hnemh kan duhmi hna cu hawi dawt nang le kei zong vawlei ah a hmun zungzal ding kan si lo cu. Hallelujah. Vawlei cu kan khual tlawnnak ram a si caah annih cu kanmah dongtu dingah a kal hmasami an si. Cucaah cun nang le kei Pathian nih anih cu ka fialmi rian a dih cang, ai lim cang caah ka kawh cang tiah a kawhmi hna caah khan ngaihchiat, ngaihchiat lungkuai in lungrethei in ummi si loin Bawipa nih a ka nunter rihmi, a ka himter rihmi hi Bawipa sunparnak le Bawipa duhnak he zeitluk in dah ka tuah khawh lai timi tu ah khan Bawipa hmaika ah kan nunnak kha buai ve cang ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa a ṭha tuk hringhran. Cucaah cun Bawipa cu a biakam let lotu Pathian si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Bawipa cu a ra zau lai. Kan tuah ning paoh in laksawng a kan petu ding Pathian a si caah velngeihnak caan hi a dong dengmang cang. Cucaah cun nang le kei kan nunnak zong Pathian hmaika ah Pathian bia ah amah Pathian ah hin i hngat hna usih law zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi kan Pathian ah hin kan zumhnak fek ko seh. Hallelujah. Pathian cu zeitik hmanh ah a biakam a let lotu Pathian si. Bible ca kan zoh tikah Bawipa cu ka ti lai a timi paoh a tuahtu Pathian si. Hallelujah. Kanaan ram kan phakter hna lai a ti tikah a bia ning tein a bia a zum i ai hngatmi paoh nih Kanaan ram an phan. Hallelujah. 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 Cucaah cun nang le kei zong ai thlang bal lomi amah Pathian sinah i hngat hna usih law ai thlang bal lomi Pathian dawtnak kha i hngat hna usih law ai thlang bal lomi Pathian kha zum hna usih law Pathian sinah dir ko hna usih tiin tuzing ah Pathian bia in thazaang peknak ah van chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi cungah Bawipa nih kan dihlak cungah thluachuah rak kan pe ko seh. Thawngṭha a ngaitu ai hrawmtu nan dihlak cungah nan caan peknak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Thawngṭha bia karhnak ding caah like and share in comment in thazaang a kan petu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa nih nan dihlak cungah thluachuahnak in pe ko hna seh.